Bonjour mes chers élèves, on va faire dans cette vidéo l'évaluation numéro 3 du premier semestre, unité 3, grammaire, conjugaison, orthographe et vocabulaire. La première question du grammaire. Entoure les déterminants et souligne les noms dans ce texte. Donc في هذا النص هذا غندورو على les déterminants وغنسطرو على les noms. الاسماء غنسطرو عليهم ولي ديتيرمينون هادوك الحروف اللي كيكون دوك الكلمات اللي كيكونوا حدا الاسماء غندورو عليهم. هادوك هما لي ديتيرمينون كيف ما شفنا في الدرس. Pendant l'été, les enfants aiment jouer à cache-cache, à la corde, à sauter et à la course. Ils vont souvent à la pêche et mangent des gâteaux en rentrant. Le soir, ils regardent un film ou une série à la télévision. دابا ندورو على les déterminants. L apostrophe, les, la, des, le, un, une et la. وحدهم مباشرة كيكونوا les noms. Donc غنسطرو على l'été, les enfants, corde, course, pêche, gâteau, soir, film, série et télévision. D'abord, nous la question numéro 2. Complète avec le déterminant qui convient. هنايا حنا اللي غادي نديرو لي ديتيرمينون، حنا اللي غنكملو هاد لي نو ونزيدو ليهم لي ديتيرمينون ديالهم. يعني الا كان لو نو ماسكولين خصنا ديتيرمينون يكون ماسكولين، كان فيمينا حتى لو ديتيرمينون خصو يكون فيمينا، كان singulier خصو يكون singulier وكان pluriel خصو يكون le déterminant pluriel. Donc l'arrivée L'apostrophe du cirque dans votre ville était un moment inoubliable. J'aimais voir les jongleurs, حيتاش عندنا هنا اس غنديرو les jongleurs habiles, les trapézistes اس عاوتاني في trapéziste donc غنديرو les très doués, le clown avec ses beaux vêtements, la gracieuse écuyère, le magicien avec son numéro spectaculaire et les animaux dressés. C'était une expérience incroyable pour un enfant de mon âge. Donc هنا كنكونو سالينا الجرامير. دابا ندوزو الكونجوغاسيون. Donne l'infinitif de ces verbes puis précise leur groupe. Donc هاد لي فيرب هادو غنقلبو ليهم على الانفينيتيف ديالهم وكل فيرب غنشوفو لو جروب ديالو، واش premier groupe, deuxième groupe ou la troisième groupe. Nous parlons, elle grossit, tu mettras, je danse, vous riez. Nous parlons, l'infinitif ديالو هو parler. Il est au premier groupe. Elle grossit, l'infinitif grossir, deuxième groupe. Tu mettras, le verbe mettre, troisième groupe. Je danse, le verbe danser, premier groupe. Vous riez, le verbe rire, troisième groupe. La question numéro 4. Trouve deux verbes qui appartiennent au même groupe de chaque verbe donné. Donc هنا المطلوب منا اننا نجيبو جوج ديال الافعال بحال هذاك الفعل اللي عطاونا هما يكونوا كيشبه ليه في الكونجوغاسيون. يعني فاش نكونجوغيه يكون عنده نفس الكونجوغاسيون ويكون نفس الجروب. يعني لا بروميير جروب خصنا نديرو حتى لي فيرب اللي غنزيدو يكونوا بروميير جروب، كان دوزيام غيكونوا حتى هما دوزيام، كانوا تروازيام غيكونوا حتى هما تروازيام. وهنايا بالنسبه للتروازيام جروب كنديروه بحالو نيت، يعني حتى في لي تيرمينيزون ديالو بحال بروندر كيسالي بدغ، يعني خصنا لي فيرب يكونوا حتى هما كيساليو بدغ.
apporter, partir, prendre, rougir et déplacer. هادو هما les verbes اللي خصنا نجيبو لكل واحد فيهم deux verbes اللي بحالو في الجروب وفي الكونجيغازون. apporter exemple اللي جبت لكم tomber et arriver. partir, mentir et sortir. prendre, atteindre, apprendre. rougir, nourrir, choisir. ralentir, déplacer, tracer et effacer. ندوزو دابا l'orthographe. La question numéro 5. Complète les mots avec les graphies du son Z. دونك هنايا نطلب منا هو ان شي كلمات محيدين ليهم لو سون ز، خصنا نعرفو حنايا اش من غرافي غنكتبو، واش اس ولا زد ولا اكس. une musique avec S. désagréable S. s'entendait depuis le magasin S de mon oncle. Quand je me suis approchée, un spectacle bizarre Z s'offrait à mes yeux. Le zèbre Z jouait de la guitare, le zébu Z sifflait et la méduse S chantait. Avec la gazelle Z, le bison S, quant à lui, broutait tranquillement le gazon Z et refusait de participer à ce bazar Z. On passe maintenant à la question numéro 6. Devinette. Tous ces mots contiennent le son Z, trouve-les. دونك devinette هي بحال حجايه، كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا حجايه. دونك انا كنعطيك واحد لي كونسين، واحد المعلومات، وانت كتلقى لي ديك الكلمه اللي فيها لو سون ز. ضروري هاد الكلمه اللي غنلقاو تكون فيها لو سون ز. je suis un animal marin transparent. je suis une. دونك انا واحد الحيوان ديال البحر وما كنبانش، transparent ما كيبانش. je suis une quoi? une méduse. une méduse. دونك الا مشيتو قلبتو في الديكسيونير ديالكم غتلقاو méduse شنو هو. B. je suis constitué de plusieurs mots et j'ai un sens. je suis là. دونك انا مكون من بزاف ديال الكلمات وعندي معنى. دونك je suis là. لا فراز. دونك لا فراز هي اللي كيكونوا فيها بزاف د الكلمات وخص يكون عندها معنى باش نسميوها لا فراز. سي je suis entre le 12 et le 14. انا بين 12 و 14. شنو مورا 12؟ 13. وشنو قبل 14؟ 13. دونك بين 12 و 14 كاينه 13 و 13 فيها لو سون ز. دونك je suis le 13. On passe au vocabulaire. Donc, nous avons le vocabulaire. La question numéro 7. Cherche ces mots dans ton dictionnaire. Pour chacun d'eux, recopie deux sens différents. Donc, هنا قالنا نقلبوا في الديكسيونير ديالنا على هاد الكلمات، وكل كلمة غنلقاو عندها بزاف ديال المعاني. حنايا غنكتبوا غير جوج ديال المعاني، ما غنكتبوش لي زيكزامبل، ما غنكتبوش لي سينونيم، ما نكتبوش لي زابريفياسيون، غنكتبوا المعنى لو سونس، المعنى ديال الكلمه. عندنا جوج كلمات غراس و بوطون، كل كلمه عندها جوج ديال لي سون، جوج ديال لي سونس مختلفين. دونك غلاس هي plaque de verre assez épaisse et traitée pour refléter les images. دونك هنا المعنى الاول هي المرآة، كنقولوا غلاس للمرآة ميغوار. المعنى الثاني plaque de verre transparent dans un véhicule. دونك هذاك الزاج اللي كيكون في لي فواتور حتى هو كنقولوا ليه غلاس. on passe le deuxième mot، الكلمه الثانيه bouton. المعنى الاول petit objet rond qui sert à fermer deux parties d'un vêtement. دونك bouton هي الصدفه، كنقولوا الصدايف. دونك الصدفه هي البوطون، هذا المعنى الاول. المعنى الثاني petite grosseur à la surface de la peau.
دونك بوتيت غروسور يعني بحال ديك الحبوبه الصغيره اللي كتكون في الجلد ديالنا كنسميوها حتى هي بوطون. هادو هما لي دو سونس ديال هاد لي دو مو. On passe à la question numéro 8, la dernière. Recopie l'abréviation qui correspond à chaque mot donné par ton dictionnaire. Donc, هاد الكلمات هادو غادي نشوفوا l'abréviation ديالهم، شنو لو جونغ ديالهم، واش نو، واش adjectif، واش verbe ولا adverbe، شنو هما. دونك هاد الكلمات ممكن نقلبوا عليهم في الديكسيونير وعلقاو les abréviations ديالهم. Donc who c'est un nom masculin. Conclure c'est un verbe. Pistil c'est un nom masculin. Bouton nom masculin. Commerce nom masculin. Féroce c'est un adjectif. Merci de votre attention. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Au revoir.